prosperberi me Matteo Falcone. Hey there! Hey, minu vana sõber! Kuidas käsi käib?
siia mööda minnes tervitada sind, jalutitar Peppa. Olen päev läbi pingi ajanud, kuid ei kuri seda väsimuse üle, sest olen saanud suurepärase saagi. Just praegu püüdsime kitti, seal endos Pietro. Ilma minu väikese Fortunato oleks ma teda kunagi üles leidnud. Fortunato. Ja seal lehto oli enese peitnud sellesse heinakuhja. Sinu väike onupoe aga paljastas ta kavaluse. Damnation. Needmine. Naine, kas see on minu laps, mis sa räägid, Matteo, ja sa tead, kellega sa räägid. Hea küll, see laps on siis esimene meie suguvõsas, kes on saanud toime ära andmisega. See on sinu poeg. Jäta mind rahule, ma olen ta isa. Ja loema palved. Father, don't kill! Isa, ärge tapke mind! Say your prayers! Loema palved. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik, tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid kurjast, sest sinu pärast on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Oled sa lõpetanud? Alastage mu peale, isa. Andke mulle andeks. Ma ei tee enam. Ma palun kapranit nii kaua, kuni antaks andeks tean ennale. Andru vimma sulle andeks. Mängisid. Marili Jurman. Anatoli Tahvitsjuk. Karl Kena, Natali Lohk, Taavi Lepik, lavastas Johannes Veski, teksti luges Marius Pärn.